Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне нумай ачаллӑ 13 041 ҫемье шутланать. Вӗсенче 42 000 ытла ача ӳсет, виҫӗ ачаллисен хисепӗ 10 пинрен те каҫать. Вӗсен йышне Шупашкарта пурӑнакан Прокопьевсем те кӗреҫҫӗ. Туслӑ кил-йышпа манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗр класра вӗреннӗ. Ҫемье ҫавӑрса 15 ҫул пӗрле пурӑнакан Прокопьевсене кунта час-час курма пулать. Вӗсен 14 ҫулти Артем тата 11 ҫулти Костя ывӑлӗсем самбо шкулне ҫӳреҫҫӗ. Эпир хамӑр та мӗн ачаранах спорта юратнӑ. Шкулта пӗтӗм соревнованисене, шкул, район чысне сыхланӑ, хӳтӗленӗ. Ачасене те спорта юратма вӗрентетпӗр. Пӗрремӗш класранпа ачасем каратэне ҫӳресе, каратэ укҫаллӑ тенкӗпе питӗ ҫыхӑннӑ, ҫавна пула пӑрахма тиврӗ. Кунта самбора соревнованисем те, тренировкисем те веҫех бесплатно. Шурӑ, сарӑ, хӗрлӗ-сарӑ, хӗрлӗ, симӗс, кӑвак пиҫиххисене каччӑсем ҫӑмӑллӑнах тивӗҫнӗ. Артемӑн каратэпе хӑмӑр пиҫиххи илсен сывпуллашма тивнӗ. 100 ытла тӗрлӗ медальпе кубок Прокопьевсен ывӑлӗсен ҫитӗнӗвне кӑтартать. Каратэре Атӑлҫире, Раҫҫейре пӗрре мар малти вырӑнсене тивӗҫнӗ каччӑсем самбора та пултаруллӑ. Вӗсем ман патне ҫулталӑк уже ҫӳреҫҫӗ. Апла пулин те кӑтартӑвӗсем пур вӗсен. Кунта вӗсем пӗр тренировка та сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ. Ку вӑл спортсменсем валли кирлӗ питӗ япала. Кирек мӗнле спортра та аманма пулать. Пӗр пысӑк ӑмӑртӑва та сиктермен амӑшӗн чӗри ҫак вӑхӑтра сиксе тухаслах тапать иккен. Кашни соревнованинчех ӗнтӗ пӗрле ҫӳретпӗр эпир, каратэпе те, кунта та пӗрлех тухатпӑр. Спокойно лараймастӑн, конечно, питӗ волнительный вӑхӑт вӑл темелле-и. Тепӗр чухне кӑшт пӗчӗк травмӑсем те получать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнта чупса тухассӑнах туйӑнать, чупса тухса пулӑшассӑн килнӗ пек килет. Ашшӗ те, амӑшӗ те каччӑсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынипе кӑмӑллӑ. Самбӑна ҫӳрени арҫын ачасене хӑюллӑ пулма пулӑшнипе пӗрлех Прокопьевсен ҫуралнӑ Элӗк районӗнчи Анатри Юлӑша кайсан та пулӑшать. Ачасем ҫак самбӑна килсессӗн кӗлеткепе мӗнпе питӗ вӑйланса карӗҫ. Ялта йывӑр ӗҫсене мӗнсене ӗҫленӗ чухне питӗ сисӗнчӗ ҫав пулӑшни, вӗсем вӑйланни сисӗнчӗ. Чирлеме те сахалтарах пуҫларӑмӑр тесен те юрать. Раҫҫей йӗлтӗрне, юр кунне, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен ӑмӑртусене ҫулсерен хутшӑнакан ҫемье кӗҫӗн ачине 3 ҫулти Катьӑна та спорта явӑҫтарасшӑн. Эпир ачасене тӗрлӗ енле аталантарма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем тренировкӑна кӑна мар, самбопа кӑна мар, бассейна та ҫӳреҫҫӗ, легкий атлетикӑпа та чупаҫҫӗ. Вӗрентӳ енӗпе те тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ аталантарма, пур енлӗ аталанччӑр тесе. Музыка енӗпе те, халь тата гитарӑпа калама вӗренесшӗн, гитара илес кӑмӑлсем пур, ачасен желани пур чухне. Тракторпа ҫӳреме пӗлекен, купӑс калама вӗреннӗ каччӑсемпе хӗр пӗрчишӗн нимӗн те шел мар. Аслӑ Прокопьевсем ачисене аталанма халӗ майсем туса парсан пуласлӑхра вӗсем тивӗҫлӗ ҫынсем пуласса ҫирӗп шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.